Tao tấn mương bần. Măt khả tang tô lông. Ling ma khảu cốc mai tao tấn pay sao. Chết tao khăn yật khăn nhị mơ khăn khí khăn tam. Bớc cha Nguyễn Mơ Đức thẳng thứ từ 51 tuổi, bớc mẹ Vi Thị Ngà thứ bảy 49 tuổi, con trai Nguyễn Mơ Đức ơi, thiện thứ nhất ơi, 29 tuổi, Nguyễn Mơ Đức thảo thứ hai 25 tuổi, Bồ Tát Phi Châu Lùng. Chào mọi người nha. Mô đai châu lao khảu cốc mai cai la tàu khăm. Văn này, chết ngột tăn tai lì chụp nhí tai đài, mi siêu lì đón khăn. Đón mi pô nhập thắt mèng seng, mi lục ma nhập tăng mèng kheng. Ô, mi lô lăng ma xê pang lăng lơ tiên lê tiên lê pay lai mường xê pang pay lai khong lai khả ai khăm khăn pê lục thơ na lơ ngam. Đi này bộ pên pết tạt niên, tiên này bộ pên tiên văn đài. Mơ binh ma na lưng binh tăn na vay tay pắp xê lê bộ pay đài, quan đồng xê pang na mai mư pay pao. Nhang mi ngân tên tắc vang bạc tên cần, nhang mi cô kim ngân tên pàn va bạc giao thừng kim ngân giao nộp binh ma. Mơ này ơi, ao đe mơ vang bạc tòn tang, ao đe mơ ngân tên tòn đô, tòn đô hư tay kê, kê tang. Tô cai lọt lông mơ cang bóc đe xin, tô bóc lọt lông pon xin tay mai mai. Bố thầy hai mươi anh em đồng con non thứ mới, lọt lông mơ cang bóc nhà vô. Lọt lông mơ cang vô nhà mà người, lọt lông cang bóc theo thế thờ lặt tang. Lọt lông cang ba theo thế cha lặt thế, lọt lông cang bóc theo thế thờ lặt thế quanh năm. Lọt lông cang ba theo cha pay thế cang pay thang thế lê khăm ta pê đúc thơ na đơ. Ê ao, châu pang khăm ca pê đúc thơ na mai, khăm ca pê đúc thơ na mai, đa đa pang. Ê ao, châu pang khăm ca pê đúc thơ na lưng đa đô, na khai tốc khai pê pang. Ê ao, châu lê pay lai mương. Ê, pê lê khăm căn pê đúc thơ pay mương, châu pang khăm căn pê đúc thơ pay mương. Pê lê pê đúc thơ văn ba pang bê pang đúc thơ văn con đơ. Pê lê pê đúc thơ phun văn, pang bê pang đúc thơ phun kéo. Ê, ô, con đó bóc con pê đúc thơ chăng a văn quân. Bố ông rô chăng không văn mà, đúc thơ rô chăng a văn bàn, bố ông rô chăng không văn mà. Đúc ơi, mà văn chết cho nam, ôi, mà văn tàn cho hiếu. Văn mà ê đúc cho con, văn mà con tàn con tôi. Con tôi chết mà ô tàn con tôi, chăng mà ô tàn, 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 tàn. Chăng tơ các con nằm đi chết, đi kinh chết hên đang đi kinh đang hên ta kinh chết theo thấy thơ đặt tàng. Kinh chăng theo thầy cha đặt thế. Kinh kết mà đặt thế nguyện phan mà thế tàng đi ô lục chầu số đây kết lục thần con năm số đây là kinh chăng nà năm thôi. Ô khai văn tàng thơ tàng văn kế phù vị kham tô tí văn kế ta bà tí tô tí kết tô tí văn tàng ra rô. Phù vị rô tí lăng mạ tí tàng rô lăng lơ tí lê bớc mê thục minh tí bớc chà thục mạ. Thục mạ. Thảy thúc pinh theo góc thảy khân lẻ ơ, bô siêu đảo thì văn kế thúc tường, bô siêu cương văn phản đường soi. Tam phản thảy kê chặt tinh ta phủ nam, hà phản thảy lông ta tinh phủ phủ hiếu một thảy hai anh em đồng con non từ mới. Ba vi ma nhập sắc cai binh ba tam ma nhập tang cai ma ba vi cai lạt ba la tham cai linh cai ma thiên liên cai thiên mai ma ai mai ma quanh năm cai binh ngày tháng. Ô vi khăm khân ti văn kê ta ta ti ao siêu pang khăm khân ti văn pan đa đô ôi ma ác khai tốc khai ti pang ngam. Tê lô ta tô tăng tê lê, tê ao lê a pô keo, tê ao pang pô hak, tê lê mơ pô hak leo leo, tê pang mơ pô keo loi loi. Keo lê khăn cô lung tăng ha khăn cô ta chăng lầu khăn cô lung lăng ma khăn cô ta lăm đơ khăn tăng kê nhà vô đinh tơ nhà vàng nhà vô ơi nhà vàng. Nhà vô nhà vàng dô nơ công khâu tát, nhà vô nhà vàng dô nơ cắt khâu tơ. Một thầy hai anh em đồng con non từ mới mắt chăm thấy bảy quân tam, mắt chăm thấy bóng bảy bóng vàng. Nhà vô nhà vàng công khâu mà reng reng độc theo một tấm hai pa hồ. Con nam tô đam đồng ca tay đồng keo mà đắt lê nguyên toàn tê pang thì có đắt lê tông cao pang dài hạt lê cầu chân pang cầu mắc lê cầu lộc pang cầu tài lê suộc vong pang suộc môn lê kê tăng tăng kê hà ôi. Ê, mơ này ê, tiếp khâu tăng nổi tổ lê cải quan tăng cải tổ lê tiền dương tăng sầu tăng. Ơ lê cây tiền tăng cầu mát cây ta tê số mình thắt tăng tổ mà nhà vợ nhà là vàng. Mà cọp mơ học một lục cho số cân cao. Chập chập tao mà mơ chết ngốt mà thèm. Em kem chỉ mà hẹn mùa thu mà hư. Ơ, cặp mơ trên trên pan bình mà. Cặp mơ pác pác pan bình trên. Cặp mơ trên trên pan xuân linh ơi. Ơ, pác pác pan yang tình. Trên trên pan quần ác. Ơ, mà ác mà thục bình. Ơ, lông mà thục mạnh. Thục mạnh phải ao khai kiêu dần. Thục mạnh phải ao tăng kiêu dần ơi. Ơ, phải kiêu dần từ phường, phải kiêu dần từ tự. Phải tật tăng hơ cung ao coi, phải tăng hơ cung đầy. Phải tăng hơ cung tận. Ơ, thơ đa tô tô tờ thân thân. Thân tăng tô lăn đom thân đi cọc phải tật thân cọc pháp ơi. Ê, cơm a lò linh tinh lò ác. A lò linh tinh lò mạnh. Tô keo tô đe mà nhà vô con đam tô đe đơ lông nhà vàng. Lục chào tô đe mà lục thân tô nam tô đe đơ lông nam tô tô khai nhà vô. Ốc tinh chợ nhà vàng phố vinh tư phố nên bề tư lục căn phải tư nam nên đơ căn leo tí tô tí tên. Tí bác mẹ thục linh bác cả thục mà sẽ có pháp căn phải sẽ có thầy căn leo. Tam pan tay kể chặt tính đa, phù nam há pan tay lông ta tính phù phù hiệu. Một tay hai anh em đầm con non tự mới ba vị nhập các cái linh ba tam năng ai mà. Ba vị cái lan ba tam cái linh cái mà thiên nhiên cái chân mai mai phù vị khân nhà vàng đa ba. Phù khân khân nhà vô đa rồi mà ác thái tốc thái tê tàng. Tê lô ta tô tăng tê lê tê tô u thiêu lê hô nguyên căn thiêu lê hô vi đang thiêu lê tay lai mừng. Tê ao thiêu tăng tay lai không lai khai. Thiêu lê khăm khân khai chang phêng khăm khân mường chang tê ô chang kẻo lăng cô lăng mường bần. Chính mà khân cô lăng pê ta bình căn khân cô công pê tết tết tàu khân giật khân ni khân sí khân tam khân khân tết tết nguyên đức tơ thiện sư nhật tơ. 25 tuổi mơ nguyên đức thảo thứ hai 25 tuổi. Song pi nong anh em, song anh em pi nong, báu đảy căn khổ lăng khe xuân, báu đảy căn khổ không khe muôn. Khe muôn dô khổ lăng cao sang, khe xuân dô khổ không cao số. Văn này pô ốc mẹ ốc dô tu tơ lung sương, pô peng mẹ peng lô đâm sương tết sương. Sắc tàu mơ thiếu lì đon khăn chô pang đon dì đon dì song nọc mơ tu tơ tết sông nọc em tơ đâm tết toi. Báu đảy kết toi đôi tao lăng khổ thân, báu đảy kết sông đôi tao bần khổ tay đon khổ lăng báu pay đai. Đon khăn khổ khung na pay tàu, vang mác nây dao sưng ngăn pên dao nhột tao lăng tao khung rượu mơ lung tăng tao lăng tao khung rượu mơ lung tao. Sếp nhi vườn hoa, sếp nhi vườn bọc, vườn hoa, vườn lũ. Kiến tơ văn va ký kiến tâm păn còn kiến kiếp, kiến tiền, kiến kiếp, đai ngăn chỉ pha khăn, kiến tâm, kiến tơ, đai ngăn tên pha vị. Pha vị ơi, Nguyễn Đức Thiện thứ nhất 25 tuổi mới, Nguyễn Đức Thảo thứ hai 25 tuổi. Song tơ pi nong anh em, song anh em pi nong, Nguyễn Đức Thiện thứ nhất 29 tuổi. Pi ơi, pi ma tay, pi nong ma lẻo cầm sạch tao lăng mơ tăng tay. Bơ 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 đảy mơ bơ pay bơ hảo. Dân nơ pay mơ đảy dân nơ hẹt tông dân ăm pay mơ đảy dân ăm hẹt tỏi. Hẹt tông khăn tông kê bơ đảy hẹt tông khăn tê đan bơ đảy eo kém đảy cục pay. Nguyễn Đức Thiện thứ nhất được 29 tuổi, Nguyễn Đức Thảo thứ hai 25 tuổi, song pi nong mơ tô tơ theo phản. Nà băng tay kê này, số khăn đồng tay này, số về số băng bắc ma say, số băng đông băng tay ma này âu. Pi ơi, mơ tô ta bình an, mơ lân đông ma pê thiên nhân bình yên, văn đài vô vi mơ ơi, lông cô lãng đa phà. Tông tiếp nhị vẫn bóc đa khả văn hóa đa rồi bình ma khai tóc khai pê xa khẩm tóc song pê tết tết pi pay lai mơ. Sét về khăm cắt tị của bọn cầu cáp bắt cầu bờ bắt nè bắt mương bần bọn nè bọn mương phá. Bác căng em cắn ngân mơ đức thẳng sư sư đức mơ 51 tuổi. Bác mẹ đi ơi, chị ngà thứ bảy đức với 49 tuổi. Các cụ chị nhiệt thiệp ngân mơ ơi, đức thiện thứ nhất đức 29 tuổi, ngân mơ đức thảo thứ hai đức 25 tuổi. Ô, đại siêu là pê mơ, pê xin bọn ăn bác bác thân hồn. Dù tô ta chụp lăng khát, dù lân đóng đớng, trời ơi, văn này mi siêu lệ đón khăn siêu phăng đón vi pô về mà con vi đục mà nèm. Bác ta bác mẹ mà nhập tác mẹ kheng, đục ta mà nhập tác mẹ kheng. Song bằng cây đa giả bằng cây song song ngân cha ra mẹ linh pháp phú song hàng. Phú vị sĩ tô sĩ tết ốc cô bác đa bác cô bom đa rồi phú vị đô lăng mà sĩ phàng. Phú vị miền Nam Nam trai đang nhất. Nhất tê được 29 tuổi, miền mơ ơi, được thảo thứ hai được 25 tuổi, song pi nong tay cắn khải tắt mẹ. Ô, mơ bác mẹ, hông khăn bác mẹ đang nhị cô chất chất nhị tê là tôi bác mẹ thục mình bác cha thục ma cắn khải tô pang. Tô soi pắt meng tô pang pắt ngàn khai tốc khai điểm bình khăm tốc khăm điểm ma điểm tàu cá bình ma rô thiện. Phô bê khăn đông dốc lê lê khăn đông meng ngài ngài khăn đai ngăn lăm lăm khăn lăm ngài ngài khăn đai ngăn pắt meng. Ngăn nè ngăn bùa thủ meng nè meng tết ngột ngăn nè ngăn tết ngột bên sông meng nè meng bùa thủ bên quang. Meng ngăn hơ bên quang soi ảo nè meng hơ bên sông soi bắt nè ngăn hơ khá tắc bô ảo. Thả bó răng bô ảo thả phang bô bắt mơ sắt cao bắt meng mơ sắt cao bắt ngăn ảo kén sứ ma tô. Thốc ảo 30 meng ngăn rô rô 40 meng meng ngăn ngăn té bắt ngăn tông thả bắt meng dài hả. Kê ảo kê hăn nắc chô pay kê hăn na chô ốc bắt ngăn mơ tô tơ bình an. Thái khắp bắt meng mơ sa bắt ngăn ảo kén sứ ma tô. Thốc ảo 30 meng ngăn rô rô 40 meng meng ngăn. Ngăn khảu chang chao sĭt pay bổ đảy, au meng khảu chang păn sĭt lôm sĭt lôm dô chang kẻ bổ đảy. Inh mát phổ căm cách đa quả căm ngăn đa rồi song nóc mơ pắt đe ngăn hôi lông pắt đe meng hôi lai phổ vì bác mẹ thục bình bác cha thục mà cha pắt ngăn hôi lông. Hôi au ca bình mà pắt meng. Hôi mà lông lông thục đi đi lông lông meng ngày ngày lông đai ngăn lăm lăm lông sơn lăm ngày ngày. Lông lông thục đa quả lông meng đa rồi lăng mà thế tăng lăng lơ thế lệ kinh ẩn. Thầy rơ khai tóc khai thế tăng. Mơ nay ơi sai lệ pháp thế lệ khăn pơ bộ pay đai thế tăng khăn cai bộ pay đai pay tàu ơi. Cảm ơn người. Mơ nay ơi pô ốc mê ốc au ngăn chi khảu đang bớc cha bớc mê nong em au ngăn tên khảu tay. Bớc mê ma nem bớc cha ma đơi cung au ki ngăn chi khảu đang ngăn tên khảu tay măn lông tên khảu tay yam. Khăn pơ mi nai nô coi au lai môn coi sư ơi, chưng ngăn thầy thơ thế tăng cai đàn thầy cha con nam thế lê. Lê bộ kéo tăng bộ hát lê nguyên păn tăng thì to châu lê khăn cô lùng bờ tạp khăn cô bang bờ bàn khăn tăng hàng cô bác mi lô khả cai tăm chích tăng hàng cô. Mơ nay ơi pô vi ma khăn phơ mua thu ma khăn cai lăng chết ngốt sư. Pô vi ma khăn phơ mi lai mòn khăn cai mi lai sư lai sư pay au. Hàng chữ bướng thái văn này bộ chữ văn tố pháp bộ chữ văn tắc seng bộ au tố phước chú chắc cai bộ au chữ cao chăng phơ bộ au khâu phước chú chăng phơ thì thôi bộ au chữ cao chú chăng cai chú vã. Pô vi pa hang phai bok chu bơng ca, phai lon phai cheo chu bơng ca, ai pơ nai mi quần áo đảy lai. Ai nai mi giày dép đảy qua, ki luk bok nguyên can luk lan vi to to hê kinh ma la au, tô nai lăng ma cư. Au quần áo chăng cai giày dép chăng pơ au mơ au tơ tơ chơi sân, dù lăn đông chơi mùa ơn nơi. Mơ nai au đảy quần áo khăn lăng ma theo bàn, giày dép khăn lăng loan theo chú. Mơ nai ơi, pa hang giày chân giày bát dù bơng ta, giày kim giày ngân dù bơng ta, mơ nai mi vong khổ đảy lai. Cai nai mi lắc tay đảy qua đồng hồ mi đồ điện thoại mi điệu. Ơi, nong ơi, au giày chuyền chăng cai, giày kim giày ngân chăng pơ vong khổ mơ vắt khổ đảy lai, vong cai mơ lắc tay đảy qua. Ơi, đồng hồ mơ tê giờ mỏi vặn, đồng hồ mơ tê giờ mỏi mơ. Mơ nai au điện thoại chăng cai, au di động iPhone tăn pơ au mơ liên lạc mỏi vặn. Au mơ năng thông tin mỏi mơ, au đảy giày chân giày bát khăn lăng ma bô đa năng. Giày kim giày ngân vong khổ lắc tay khăn lăng đàn bô gió minh mạ khai tóc khai phủ khăn khăm tóc không phủ vi. Phủ vi pa hang xe máy dù bơng ta, hoa Honda bơng ta ơi, pơ nai mi xe máy đảy lai, mi tay ga đảy qua. Mơ nai xe máy đảy lai xe Honda mơ SH tai chi tai chi cân ta kinh tai lai cân mơ ta bần. đảy au té máy chắng cai, au đa chắng phaư, au tô chắng cai, au té hơi chắng phaư. Au mơ pay buôn bán mỗiวัน, au mơ pay khai sự mỗi mơ. Sắp sắp độ nha. Té ô tô dô chắng phaư hôn nhung, hôn ca té hơi dô chắng cai hôn ni, chơ quan khách khân lông, chơ khách quan pay tiẻo ơi. Ô tô 300 triệu cũng au, 500 triệu cũng chớ. Au đảy té máy dô chắng cai, au đảy hôn ca ô tô dô chắng phaư. Mơ đảy ơi pô bi pa hăng nơ cốc tha ma cốc tôm. Mơ đảy ơi, bố au nơ cốc tha chắng cai, bố au ma cốc tôm chắng phaư. Au mơ tu tơ bố mi tân ngòi lơ nơ đông bố mi tân siêu. Ma hăng cắp ma bơng ta, hoang lưng thức bơng ta. Này mi lương thức mi đô, đô dung thức tâm tùng mi liễu. Au lương thức chắng cai, au thức tâm chắng phaư, au mơ khân ô tô ma ai, au mơ khân té hơi ma tên. Au môi lô lăng ma ra su mơ, au môi lô lô tô su tô hơi. Mơ đảy ơi, tăng cân hô khơ bố kin lau chắng cai, ô căn bố kin leng chắng phaư. Kin lau chắng phaư mốc pê, kin leng dô chắng cai mốc khơ. Mơ đảy ơi, binh cắp cung cấm cách đã qua chốc ngắn đã rồi chính căn thầy giờ khai tố khai chế tàng khai đàn thầy ta cọt nam khâm tố khâm tê lê. Tê lê nguyệt quan tăng vị ô khân pơ mi lai a cân khân tai mi lai na a lai na dô chắng pơ tê đài. Lai cân dô chắng cai tí pau ơi, ông là sư bố khai, ông au đài bố đài sư tê đài au đài tí pau. Chính căn thầy thơ bố khai, khai đàn thầy cha con nằm cùng bố, khăm cân pơ nhọc ta hồn pơ lai cân. Cân cai lai na chắng pơ tê đài lai cân cha na cai tê pau, chính căn thầy thơ cùng bố khai, khai đàn cương đàm cùng bố hư. Cái đàm sung nha. Tê lê khăm cân pơ nhọc không, khăm cân mương nhông tay, binh chủ ơi, binh quan, binh quan, binh trưởng. Chúc ơi, bố khi mà nhọc không, bố khi lơ nhông tay, khi mà nhông tay cũng khô lại, khi lơ nhọc không cũng khô lắm ơi. Đảy kin bố đảy dô, tập thu bố đảy non, hân cang bố đảy nghỉ điêu đắc pay pay điêu non pay tần, độc bố khi mà nhọc không. Bố khi lơ nhông tay, bố khi mà đi thôi, bố khi lơ su ra, trường điêu ba bốn ba mình. Mơ đảy ơi, ê xê khân pơ đa qua, điên minh mạ khân tay, điên minh pan khân liêu. Minh mạ peng đắt tê peng năm tê pang ngày tháng, bố siêu lão chắng cai, bố siêu lông chắng pơ, si tô si tên bớc mẹ thúc minh. Thúc mà khân pơ a đa qua khân cai đa rồi mà ác tê ao siêu lệ pô kèo pang pô hạc lệ nguyên quan tăng vị tôm. Tê lê khăm khân tông đa đai tê pang khăm khân tăng đa dân. Tê lê khăm khân tông đa dân. Tô na sai dân đa đai đon canh. Đa dân đon tao cũng nhà hai đon tai nhà vòng. Bình chủ tê lê ma dâm tai, tê pang ma dâm tiêu, ma dâm tiêu đa đai, ma dâm tai đa dân. Dâm tiêu đa dân mơ tao pang, dâm tai đa đai mơ tao đàn. Bình chủ ơi bình quan, bình quan đăng bình trưởng. Văn văn mà dăm tau lăng đảy, văn văn mà dăm tai lăng hao. Tau mê bô du bang tắc păn, tai mê bô du lai tắc phư. Pay lăng mà coi au, pay lăng mà coi hư. Ra dân đơ ra dai, tau ra dân đảy dai, pay ra dai đảy qua. Tau mê tô nhăng mi, tai mê tô nhăng du. Tau mê nhăng du đai, tai mê nhăng du pau. Au lăng mà nháu lăng minh păn, au lăng mà păng đa pay kê, pay kê bô sư dăm mơ khăm văn nam. Bô sư dăm mơ ha văn hưng, tau đảy nặn coi păng, tau đảy păng coi hư. Mơ nai ơi, minh chu dăm tau bô dăm đai, dăm tai bô dăm pau. Đốt tang với tai. Nhăng mi ngân pên pa, cô vang bác pên pên, cô pên ngân pên pan, ba bác dao pên pên ngân dao nô. Ta dân ta dai điêu mơ ma lông tang ta dân điêu mơ đông tau, tau mê tê lông năm tô ca năm. Tê mơ khăn tha dăm tô lông, tê tóc tóc tô thai, tê mơ khăn tang tai tô teo. Tê lăm tong khâu khắc đảy pay, tê lăm tong khâu hai đảy thai, tong khâu khắc đảy pên, tong khâu hai đảy tăm. Tê lê khăm khăn tong đa dai, khăm khăn tang đa dân đa qua, khăm ca tong đa dai đa dối. Măt ác tê lê khăm khăn tong khâu hai khăn tang khâu khắc đét đai, khăn tong mơ khâu hai đét chói. Tong nong khâu khắc bô mi cốc mê cai tau khăm, bô mi cốc mê nhăm tau đét. Đét tóc tô lăng đảy, đét tóc tăng lăng ngao, tì hơ mi nhá các lung bài, tì hơ mi nhá cái lung tôn. Mạy tắc lông chang lô tham pay, mạy lan lông chang bản tham o, khắp tau 30 chang, khắp tau 70 cây. Tì cau tắc binh tì tên, cau tắc binh tì tăm, cau ma ư binh chu đắt chăm, cau binh hư binh quan đắt đau, cau ma binh chu đắt tang. Tăm tau cau binh hư binh quan đắt lê tong nong khâu hai tong năng khâu khát, ăn tòn khay tu cang đúc cương tu văn đúc thơm. Đúc đe thơ pay mương, đúc đe cương pay bản, đúc đe thơ linh nong, đúc đe cương linh lì thơ khôn ngoan cương khôn khéo. Bô tinh tạc tây thơ lông tòn, bô tinh vam nha chả lông dãy. Sọ ét bô kinh cai, đơi pếc chết tả bô kinh tê, bô chêm bô kinh tên đôi tay. Sọ ét pay kinh đơ tô chào, sít mạ pay kinh đảo tô áng. Sọ ét pay kinh đảo chang cai, sít mạ pay kinh đẻng chang pơ. Bô căm đảy 30 văn, vi tắc 2 văn cai, căm kinh cai bô đảy, căm mộc cai bô đảy. Bô keo tô nhăng đảo, bô ác mưa bê đa tay nhăng vèo, chưng pên tong nẳng khâu khắc cai lông tong nọc khâu ai cai đảo. Cai đảo mơ đon tang cai lông đon lô khâu leo bô đảy mơ hưn tàu. Chư leo bô đảy mơ hưn tay, bô đảy răng mơ nhà tắc tăn, bô đảy răng mơ ơn tắc tỉ. Khâu khắc đảy khâu khắc ết sông, khâu ai đảy khâu ai ết toi, đon tăng sông đon lô tông khâu khắc lung binh. Tông khâu hai lung mạ, lung mạ tông khâu khắc khâu binh, lung binh tông khâu hai khâu mạ khâu binh mạ sâu pang. Khâu binh quan sâu nan khâu mơ song sam bưng cốc pap khâu mơ si a vang cốc say yang. Khâu mơ kì hưn thầy hưn tướng, khâu mơ song sam bưng binh a khâu mơ si a vang binh keo. Khâu binh mạ nhà vô, khâu binh quan nhà vang, khâu binh mạ tướng sang, khâu binh quan tướng vô, khâu binh mạ sư ông, khâu binh quan tướng sang. Bính mà sư ông khao bính quan sư cụ bính mà thầy cha bính quan thầy thờ khao bính mà con nam khao bính quan con hiếu. Khao bính mà sên lông khao bính quan sên tay bính mà dù thiên khao bính tiên dù phả khao tớng mà phúc bồ. Khao ao ký tương đô thiên trường bính pi bính nọ bính con bính đăng bính cha khao con lúc mòn khao theo. Bính ơi các con nam khao liệu lục kiều khao cố xa lông lưng con nam khao cày hưởng nung choi khao cố xa bắc mừng. Khao cày hương mừng xa sắm póc cường xa cáu phú hương sinh khao cố xa liệt ninh hương sinh liệt tam. Khao mơ sên cân tổ ăn xa minh sơn tạc cân tổ cày hương minh người khao mơ sên sên phan bính mà khao mơ bác bác phan bính tiền. Khao mơ sên sên phan quân lĩnh bác bác phan nhăn tình sên sên phan quân ác. Lục kiều khao mà ác vừa qua khao lơ săn vừa rồi tông khâu khắc tiêu bính tông khâu hai tiêu mà. Tiêu ao 30 tớc mà pau 90 tớc mà mong mà là mong mà vàng lông tông khâu khắc mà kinh đen. Mà mong lông tông khâu hai mà kinh khâu kinh khâu sau pang kinh đen sau nà ăn. Mà vàng đời mà là vàng hết xuống mà mong đời mà mong hết tôi. Cũng ban ngày đấy mà, tùy lúc. Có lẽ cũng ban ngày, có lẽ cũng ban đêm. Mơ này ơi, mà vàng đời mà vàng hết xuống mà mong đời mà là mong hết tôi hết tôi tòn tàng hết xuống tòn lô. Tọt ao si tiêu lộ trang keng, chào Ngọc Việt nhá. Tọt ao si tiêu lộ tàng trang kéo, bỏ mưa mẹ nàn tay lúng kéo, bay đai. Na hự mê quảng bay lông keng bay pau kéo kéo mi cân tổ, cô cô mi cân tòn mẹ nàn ai lông kéo bô đai lông keng bô thoát. 30 phan bính mà, 10 phan bính quan, sắp sung lếc keng phan sung khang keng lệ siêu lệ nguyên phan siêu lệ vi giang. Keng lệ mơ du tông khâu hai siêu pang mơ du tang khâu khắc bô đai sưng heng mà mà mưn sưng heng bính mà qua. Sưng đặc kinh con sưng giọt kinh sê sưng kinh con tông tê sưng kinh sê mò cớ ao tu bay hết chả khả bay hết dôm. Ao tu bay ao tu can khả bay hỏi thang hàng 30 phan bính mà sung lếc keng lê đa ta keng tan đa rồi sam phan bính mà mơ tô tèo phù khăn. A phan mơ tèo lăng phù vị mơ si số si tên bôn người bôn khâu bôn tên nàng. Tô đai sắc vi siêu lao tông khâu khắc suộc lương, na đai suộc lương tông khâu hai đường chọi quan đồng quan thanh pháp sư. Công phu vị đa quả bính quan bính tướng bính lính công phu quan đa dỗ. Không ngồi dễ giải hạn nha. Dễ giải hạn. Đi ngựa bài. Đi ngựa. Piêu bọc mơ ca nóc chủ tông, piêu hưởng ca ca na chủ tay. Ca bính cắc cờ tên tê bớng lăng tân mạ phải cờ tên bớ nạ tân bính. Ta ôi có ôi ta la lì, quân pan kẹo lì lì dòng dài đúc kẹo khai tốc khai liêm mơ bình. Ma váng sau đây nặng coi ma, ma mong sau đây tăng coi lại phủ vị trí bậc mê thục cờ bình. Thục ca cẩn ngưng thảu nặt pô dan pô khăn khăn thảu quảng pô ton bêng táp pô tong hang. Pô vê dô lăng mà đảy đô. Đảy au các quân quan lệnh tê tắp au cang sông đếc thảu đang. Sông đếc tay khăn khay băn quang. Sông đếc tay khăn khay tỏn tang. Tỏn nao kì chiếu nô chang kê ngang. Pô ư mê năn pay nông chiếu pay đang. Ư nông khai tốc khai nhục nưng. Nhục nà pay khăn khai chim hỏi. Pay chim tốc mê quảng pay chim hỏi khả mê nà. Ăn tốc mê năn cũng bô hẳn hỏi khả mê quảng cũng bô ôp tơ. Nhục mà khăn đai ngăn đăm đăm nhục bên khăn sân đăm ngay ngay khăn đai ngăn tàu quảng sân đăm tàu năn pay tàu năn nơ mê năn nơ mùa thu. Ê, hơ bèo bèo lau khỏi au mê hơ lông lông pi pi lau khỏi bắt pay bắt nhạ đơ, ê, hơ tông năn tông thảo. Mê năn hơ, ơ, hân khỏi au. Mê năn hơ khả tắc bồ au. Ơ, áp năn khăn khăn khai cang keng. Áp năn khăn chang chèo nê mong vàng khăn chang păn mong lăn chang chèo bố mi quảng. Hên chèo dô chang chèo dăm dăm hên mong dô chang păn dăm dô hôn. Ơ, dăm dôn mà lô chèo dô dô mà lô păn doi loi bính chu bố sơ pau ăn phéo chang đồng. Bố sơ pau nọc chèo chang đồng, bố sơ pau nọc ta chang chèo hên chèo mà tốt chèo thông tâm. Ơ, ca bính chu sau cang ca bính cang sau năn sau năn lai lai mơ. Ơ, năn cang sip nọ pan ta sip na pan đăn năn nai au cu chăm co chi. Ê, năn nè phiêu vi bồ hăn mê quảng phiêu sa mục ốc na chặt quan đa sau đe năn đồng bầm. Ơ, đồng cu ba tình đồng đâm ba đê cô vê kê ba mẹ thúc mình kê ơ, nọc nam na thúc mẹ. Ơ, khăn sip nọ pan ta sip na cau đạp năm nai cu ăn cu chăm co chi. Ơ, mê năn pin nhà ôn chang pan pin nhà đa chang lục ốc chang kéo ma ngồi ốc chang pan ma tê. Ê, năn chang khảu đồng tê pay păm mê quảng khảu đồng đăm pay su. Ơ, bính chu ơ, bính păn. Bính chu khỏi hôn đi sau quảng bính păn khỏi hôn nhung sau năn sau năn pay lai mơ. Sau năn khăn sip nọ pan ta sip na pan đa đồng tê nai mi quảng. Mi lai năn chang pan mi lai quảng chang lục. Ơ, dăm dăm ma lông păn dăm dăm ma lông chao ma lông chao sô sô. Ơ, mê năn nai quan bang mê quảng nai quan lơn mê năn nai cốc nhôm mê quảng nai cốc neo phô mê kê ba mê ê khôn ngoan. Cắp au tê chiêu lô khảu lai tê chiêu tăng khảu măn tay cắp au mê năn tay tu. Ơ, tay mê mơ cắp sing tay tu mơ cắp chiết cắp chiết tu đồng cô ba sing. Ơ, khai tốc khai tay tu phông vay khóm thốc tu lách khảu đang sông lăng khảu hàng sông lách bắn phang. Sông lách thạch chang chiêu nê mong vàng. Ơ, sông lách thạch khảu cả mê quảng thạch khảu đang mê năn mê năn ơ, mê quảng. Ơ, khả tắc tô chang kẹo thi than khả quê tô chang pan thi vọng bính chu ơi bính pan. Đang nong nai sương văn và đang ngôi và văn con đang ơi nhang siêu tao đang siêu với nhang khom tưng chi quý tưng tâm. Lục ê tinh teng lục ê tinh chao. Lục ê vai vai mà chăm năm mê sắc tăm năm vai mà mê sắc tăm. Hai ta bi bính pan ta an bi bính chu ca bính chu bạc lơn ca bính pan bạc bồ tư nai bồ đai tay kín hai thế gian. Hâu cọ pay kin mốc mương băn kin lăm mương ta kin nhá ón căng tàn. Dả ơi, lốc ơi, khảu đông kê pay păm, khảu đông đăm pay dú bô, ta binh chú mên hăn. Ai ta đi binh păn ta ăn đi binh chú, ca binh chú bác lươn, ca binh păn bác bô, sư nè pay bác ta nhà say. Ê, lốc lặp bớc chân ê, con lặp bớc tô mê lốc ơ su pay. Ê nà ê, mê khăng bô đảy khảu pắc tơ ma, than bô đảy khảu cơng năm ma, vòng bô đảy vòng tô phan. Ê, kì lốc báu khảu nguyên rang, con chau hong nguyên o, khảu phớt pay ban khảu than pay sing binh chú ma khảu pang. Pay au các quần quàn linh tê. Có khảu khảu môi ma phúc pang. Phúc mê nan khảu đảy choi mê pang khảu măn ơ, chong. Tăm ta khảu đông tê tô khảu đông lông tô máy khảu môi ma phúc pang. Thăm au mê nan ma thăm tam thăm au mê pang ma thăm pết đê a khảu ăp leo. Ơ đảy hội binh ma sau quang hội binh quan sau nan pa sứt tơk ma pau cau sứt tơk ma mông ma mông. Tam phan tay kê chặp tinh ba pô nam ha phan tay nô ta tinh thủ pô hiếu. Ba bi ma nhập ta cái binh ba tam mơ nhập ta cái ma. Mơ nảy thùng sếp nọng păn sa sếp nả păn đan sếp nọng păn sa sếp nả păn đan sếp nọng păn sa sếp nả cau kia ô. Tham nát ma lông tong khảu hai, hội binh tham tăng ma lông tăng khảu khắc son tăng, tong khảu hai son lê siêu lê nguyên quan năng. Cô vê mời bất ca Nguyễn Giang, Nguyễn Đức Thắng thứ tư 51 tuổi, bất mẹ Vi Thị Nga thứ bảy 49 tuổi ơi. Con trai Nguyễn Đức Thiện thứ nhất 29 tuổi, Nguyễn Đức Thảo thứ hai 25 tuổi. Khăn lăng mạ theo quan đồng quan thanh thắp trường. Khăn lăng mạ tiền tăng lăng lơ tiền đế tiền đế pay, nhiều nơ tiền tăng pay nhiều cung nhiều cỡ. Thao binh pay pốc tổ con quan, thao binh pay pốc lăn tăng con chúa. Trong cái nhóc ta sinh bà hồi, bà ối cõi ta lì, quần quan kéo lì lì lòng dài, đục kiểu khai tóc khai điểm bình. Tê lê nguyệt quan tăng vị tỏ lông tăng cái cơ là tông. Khai tóc khai phu khăn, không tóc không phu vị, tê lê ma tưng khai cửa tông, tham quang ma tưng mương, cửa hai lông binh, tưng cửa sòng lông mã. Chào mọi người nha. Khiêu vi xê ao lông ta tơ pay a sao, khiêu sao xê ao khăn ta nư pay ạp ạp mê năn ao sơ tăm mê quảng ao sơ ạp mê năn đa qua tăm mê quảng đa rồi. Sai au ca khuôn quan ling si căm pa sếp nu hung tao, căm pa tao lung khọt khọt khuôn sai mưn pheng khọt khuôn mêm mên sek khọt mê năn đa qua pao mê quang đa rồi khuôn quan ling si. Căm pa sếp nung pao pa tao lung bọt bọt mê năn au saư bọt mê quang au sek bọt mê năn đa qua bọt mê quang đa rồi. Làm 8 tiếng đến 12 tiếng. Này ơi, khuôn quan ling si căm pa sếp nung che căm pa tao lung chek chek bố đúc bố năng bố đúc au pe phăng bố năng au pe deng. Bố đúc au pe deng hên văng, bố năng au pe phăng hên khôi, mê năn mi luk i ting keng, mê quang mi luk eng ting keo. Sam ngốt sô sam nhặt luk mê năn lung ngên ta ngội phăn, lung ngên văng ngội mô tê hăn mô mê năn tăn nha cát nha cai, tăn nha cai nha cát, tăn nha cát nha nhung, sam ngốt sô cau nhặt. Luk mê năn căm cốc lung bai căm bai lung son son au mô mê năn au saư lăp băn phăn mê quang au sek. Bố hự tăn nha cát, bố hự tăn nha la cai, bố hự tăn nha cát pay đai nha cai pay pao khuôn quan ling si. Lăp băn mô mê năn ching chang lăp băn phăn mê quang ching vi ơi, lăp băn mô mê năn đa qua lăp băn phăn mê quang đa rồi. Khuôn quan ling si se au mê năn mơ ba đi đông băm, mê quang mơ căn sinh đông cổ khuôn quan ling si căm pa sếp nung che căm pa tao lung sét sét au nư mê năn si a phung. Đa au nư mê quang si cốc au thu pay hết cha au kha pay hết dô kha đi pay căn đau. Nheng nhau khâu đăng phay, nheng tay khâu lăng hê, tăng khăn kin cheng tàu khăn mô pay bắc. Kin sang tàu khăn héc pay chen kin keng au khăn mô pay tăm khuôn quan hơi kha đi pay căn lảu ngắm mà, nheng tay cũng đăng phay cũng đảy khuôn quan ling si. Sắp au 30 cổ mâm táp, sắp au 40 cổ mâm chay. Ong ai, ai kin táp cũng mì, ong ai, ai kin chay cũng đảy cô này pay khăn khai tông sao, mâm này mơ năm tao dài hạn. Cô này pay khăn khai cậu yên, mâm này pay khăn tăng cậu mát, cô khăn khai châu lộc, mâm khăn tăng châu tài. Cô này pay khăn khai kê tăng, pang này pay khăn tăng kê hao, lê sốc vòng pang suộc khôn. Lê sô cô khao chồng mâm khao chỗ hơi. Cô này pay khăn khai kê yên, pay khăn tăng chân chẹt. Cô này pay khăn khai tiếp cầu, mâm này pay khăn tăng nồi sô. Cô này pay khăn khai sau trường, pang này pay khăn tăng thủ phạm. Cô này tông quay tông quỷ chữ tam ơi, cửa nhà già chung trong ấm ngoài im, trên bảo dưới nghe trên đề dưới sợ. Mơ này tính ao từng phụ ba sinh đinh cơ bà đệ họ Nguyễn thứ tư 51 tuổi, bà đệ họ Vi thứ bảy được 49 tuổi. Bà đệ ơi, con trai họ Nguyễn thứ nhất 29 tuổi, bà đệ họ, con trai họ Nguyễn thứ hai 25 tuổi, xuống ăn cơm uống rượu. Mà lông khai hương bấm tăng hương cô mê quang hương bấm mê nặn mà kia lợt mê nặn nả hồng hương sim mê quang nả hồng nả mạy lục đek kin bô hạy kin kê kin đúc say su đay. Lục bốc bần mi lau chăm ma mi sa chăm hự ăn hai con gà màu đỏ màu hồng ăn hai con gà cô sôi ăn bát cơm ở trên bát muối ở dưới các con cháu họ Nguyễn làng. Có cơm bưng rượu rót trời. Ở này ăn từ cánh trở vào ăn từ đầu trở xuống người. Mưa này cô mặn cô chạy, cô mặn được ăn cô chạy cũng được nhắm bánh kẹo, có xài kẹo quà có hết đời. Mưa này ơi bà đi ơi, cha mẹ bảo ăn trước con cháu ăn sau, ăn cho no uống cho say, say sưa mơ màng. Bảo ăn bảo hộ độ chỉ cho cửa nhà gia chung trong ấm ngoài êm, trên bảo dưới nghe, trên đe dưới sợ, 1 năm 12 tháng bình yên, 1 tháng 30 ngày mát mẻ. Bảo ăn bảo hộ độ chỉ, bảo hòa phù hộ cho con cháu cầu lộc được lộc, cầu tài được tài, cầu đi bốn phương trời mười phương đất. Cầu lộc xa thì đến, lộc gần thì về, mùa mười ban trăm, mùa trăm ban vạn, ra đường quỷ thấy quỷ tha mà thấy thì mà tránh quỷ tránh đinh xa. Ơi mà không dám vào gần, từ giờ trở đi không cho làng trên xóm dưới vào chèn ngang chèn ép. Chèn ép cũng không xong, chèn ngang cũng không được. Con cháu đi làm việc thế gian, đi làm quan nhà nước ơi, làm việc nhà nước tăng quan, làm quan ơi tăng chức, tăng chức ơi, mi mình tăng quan lăng mi tiếng, đồng nghiệp dù bạn bè dù tu tơ yêu thương, đồng nghiệp dù là đồng quý mến dù tu tơ xe duyên, dù lần đồng đăng mời kết tối, dù lần đồng đăng duyên hợp số. Bà đi ơi, kính ngài khăn sinh kính lầu, lộc xa thì đến, lộc gần thì về, từ này trở đi cửa nhà ấm êm gia chung được mát mẻ. Bà đi ơi, bà sinh mẹ sinh mẹ để mau sinh mau hoa, coi thảo giàu coi ăn thảo giàu lăng coi nhắm mời thỉnh mời đất thổ công sông Hà Bà Thanh Hoàng thổ địa. Ông Hoàng Phan bạn mời khuôn pít ta son thăng đâu thổ công không thổ ti Thanh Hoàng quan bán. Từ giờ không cho ngài ký khẩu xâm lăng, không cho nhắm mặn mơ mà đòi mà khắt khẩu xâm lăng, xâm chiếm, xâm chiếm cũng không xong, xâm lăng cũng không được. Đồng chỗ từ mệnh tao phụ thân quần, một bà hai ông, ông tao về ăn cơm, tao quần về ăn cơm uống rượu, các cụ gia tiên tiền tổ Phật tổ Phật tiền ông mệnh ba cụ bà đời trở lên năm đời trở xuống, cụ già ăn trước cụ sẽ ăn sau. Cụ già ăn trước cũng không chê, cụ trẻ ăn sau cũng không trách, các con các cháu vào ăn hết đời, ăn hai con cá màu đỏ màu hồng. Ăn thu lợn thu heo, mơ thu lợn được ăn thu heo cũng được nhắm, cháo chè cô mặn cũng được ăn, cô mặn cô chay, cô mặn cũng có say, cô chay cũng có hết cơ, ăn cho no uống cho say, bảo ăn bảo hộ độ chỉ cho quan đồng quan thanh pháp sư tiên lệ đến nơi tiền tăng đến chốn. Ai mua không bán, tranh không được, cướp không xong mà quan đồng quan thanh người lời vàng tiếng ngọc. Đặt lễ đặt vàng tiên lệ đến nơi tiền tăng đến chốn, các cụ ơi, coi thảo giàu coi ăn, các ông các bà coi thảo giàu coi nhắm ơi. Ơi, sinh áo khắc cuông, khắc cuông xuống ăn cơm, khắc cuông xuống ăn cơm, ăn cơm uống rượu, hai con cá màu đỏ khắc cuông bồ đảy kinh dâng một thừng cá nhà thừng tiền nam. Kinh bồ leo tong chuối mà bên tong leng mà thôm căn xê mà đa căn na mà tháp pắn lại văn pắn lại toàn phần ngân chi đảy kinh ngân sen đảy dùng kinh bồ leo tong chuối mà bên tong leng mà thôm căn xê mà đa căn na mà tháp pắn lại văn pắn lại toàn phần ngân chi đảy kinh ngân sen đảy dùng xe pháp đa khuông ọc tù na đa khuông ọc tù lăng. Đa khuông lòng tong hai khảm san, đa khuông lòng tong na khảm tình tì vắng kéo téo vắng ngược nam bắc tổng sao đông tây tổng hàn thiên phù mơ thiên phù mơ ai nhạc phù thoại phù mơ thoại phù mơ du địa phù mơ địa phù mơ ai. Tong quy tong quái chữ ma đuổi quy đuổi quy thì đi đuổi ma thì tranh ơi. Hạt cốc tay say hàn pi hạt bân tay leo đa khuông đa qua đa khuông đa rồi. Pháp bôi ma say hồi lại ma tiêu lộ chính trang ma tiêu tang chính vị ma pắc tăng cặp ngăn ma pắc tu căm cách ơi. Say kê ao kiếm lách tộc tang say lông ao kiếm khang tộc đô. Căm cách chạch xịt cang căm cách cọ xịt sung say kê ao pha đan lông ngắm ao pha kim pha ngân lông cách căm cách tân pê na su phăng. Căm ngăn tân tiêu lăng bồ đảy căm cách đa qua minh quan quan đồng cũng căm ngăn đa dỗ ôi pháp hồi ma chúc kỵ kinh xa song tai kinh nằm na xịt dơ dơ mạc bạc dơ dơ đảy dơ đảy dơ hảo minh mạ minh quan nằm. Quan đồng quan thánh pháp sư lông tu tợ chầu pang, lông thánh gian chầu để qua sông chầu pang qua hải tu tợ tiếp cầu lần đồng nối số không phạm phung các cụ già tiên tiên tổ ông mánh bà cô âm. Không phạm phung đất thổ công sông hà ba thanh hoàng thổ địa, không phạm phung ông công ông táo, bố phạm phung khâu cửa mẹ sinh, bố phạm phung khâu cửa mẹ đẻ. Bài đi tiếp cầu đi, nối số đi. Đi chầu lệ. Đi chầu lệ tiếp cầu lấy cái rổ gạo, cầu để tiếp cầu. Gạo đây này, trong bao cũng được. Chào cô Đinh Lợi nhá, chào ngủ Đinh Lợi. Chào mọi người nhá. Đi làm keo thì lại then keo, vừa keo vừa thổ. Đi làm keo thì vừa keo vừa thổ. Câu keo câu thổ mới được nè. Then tay phải vừa keo vừa thổ cái này. Tắt tiếp rồi. Để trong bao đó, để trong bao đó, để được. Tắt tiếp là được tiếp. Chi Lăng Lạng Sơn nha. Nhớ bà đi chầu đi. 10 giờ giờ mác bác giờ giờ đảy giờ đảy giờ hảo mơ ơi binh mạ binh quan binh quan lăng binh linh ơi. Binh mạ lông tu tợ chầu pang thanh gian chầu lệ qua sông chầu pang phả hải tu tợ tiếp cầu đơn đâm. Mơ này ơi, ya cậu pang tiếp cầu bố bắc cờ ơi, cha học miên giang Việt Đức thăng thứ tư 51 tuổi. Bác mẹ Vi Thị Nga thứ bảy 49 tuổi, vợ hai con trai Nguyễn Đức Thiện thứ nhất 29 tuổi, Nguyễn Đức Thảo thứ hai 25 tuổi. Quan đồng quan thánh pháp sư đặt để tiếp cầu nối số. Không cho cầu bán ngã nhưng cầu ngân nhưng ngã nhưng ngã qua bưng tay tay mà nhưng ngã qua bưng kha tay đảy năm bắc tiếp cầu đông tây tiếp số ơi. Tiếp cầu ta là xích càng tiếp cầu cầu xích lung tiếp cầu mạy lung bánh tiêu. Cầu vắng bô ngã nhưng cầu ngân bô nhưng ngã từ này ơi. Bốc bốc mẹ bốc heng dừng mà dừng bốc trà dừng lưng du hảo tắc pì trăm tuổi. Tiếp cầu bốc bốc mẹ bốc đi hôn nhưng tiếp cầu ba lục ta đang hôn. Binh mà cũng mơ tiếp cầu bốc bốc mẹ bốc đa qua tiếp cầu lục qua là đa lục. Binh mà lông tu tơ châu pang thanh ta châu lệ châu lệ qua sông châu pang pang. Châu ao nhang siêu lệ môi mòn, châu ao nhang siêu pang môi sương, châu nhập. Mơ này châu ao nhang siêu lệ môi mòn, châu pang môi sương, lai sương ca inh châu châu đô lai mòn châu đô. Châu nha, châu nha, cao nha, tăng năng nha, độc. Châu ân ngã ốc sinh ngã châu học châu châu nhà cao cơ tông châu mâm tây mâm tàng châu tàng mâm lệ. Châu mình làm hơn được đọc đấy. Châu cố cải quan tăng cải chỉ cần ba khăn ngân thiên nga đại bàng đất cai, cai sao căn tăng cai hẳn. Cai cung mệnh được bình yên, cai quan tôn trên thuyền, cai quan loi trên trời, cai quan cung quan chiếm quan tù quan tổ. Cai bơ tỉ đao hoa, cai bơ tẳng đao kiếp bơ, cai biên nơ ốc sân, cai chă tăm ốc sạc mơ nai, thiêu lệ lai môn thiêu pang lai, dơm châu đe liu na, châu đe pang hôi na ơi. Tôi mà ốc châu vàng bà tinh, có công nhận bà đi, mà chung đi, bà đi. Châu tay, còng tay, ốc bác, ốc bác, coi đi, châu tay. Ốc bác tức cang này là sung khỏi, có tăng này, sung đài, tại tăng này là sung tấn. Cái kinh làm nhiều mà. Đinh mà cung au pap lục tha au tay lục kì, cai thoi mơ pà, cai thoi mơ thuyền, mơ pà liên liên mơ tiền ngày ngày, mơ sa bô ca lâm mơ tiền bô ca móc mơ bần bô ca lâm mơ pà. Păn na mi đê coi mà păng coi là anh, thật nhất cần nhị nọng heo nhập xác cai đinh nọc nam nhập đăng cai mà xuyên miên xuyên mãi mà. Hả? Bốc ba cho nó không có chỉnh cả. Bốc ba nó không chỉnh cả. Có bị pet đấy nó. Cái kinh làm ít vậy à? Cái kinh làm nhiều mà. Tùy vùng nó, Lục Ngạn, Bắc Giang kinh làm. Hết bè lăng này. Ổ mì pet nó bè lăng. Khả năng pet hơn. Bảo còn có vịt đó. Còn có con sống. Ừ, còn con sống mà, lấy con sống này, lấy con sống này lấy ghế chứ còn chín thì lấy mà. Chào Huân nhá, chào Ngũ Huân ơi, hôm nay làm không? Chào anh Giang Tống nhá. Hôm nay đi làm anh Giang Tống ơi. Đi xe máy cũng được mà. Đi xe máy không lấy này, này. Đi lúc này thì bọn nó mang về, nó ôm lấy, lấy cái ba cái, nó bằng ba cái ngón tay, ba cái. Chả vứt đi hết rồi, còn có đâu. Thôi rồi, cái mâm lễ hết hương rồi. Lấy cái bè đấy mà về cắt làm cái, Đánh nhanh rút gọn. Đánh nhanh thế nào được, rút gọn thế nào được. Từ sáng nay rồi, từ chiều nay, từ 1 giờ cũng ngồi. Dài quá ngón tay một chút thôi, tầm mười mấy phân thôi. Ba mẫu thôi mà. Cái về sắp vào. Lòng mẹ thế thầy ơi, chưa được à, như nào đây? Lòng mẹ. Em không ở nhà cùng bạn. Chào anh Giang Tống nha. Đàn hôm nay kêu lắm. Đàn là đàn hôm nay kêu lắm. Mọi hôm đàn hôm kêu này, đàn này hôm nay làm nhà này kêu lắm. Cứ kêu là được ăn. Ăn nào? Nước nào cũng được. Đàn không đẹp đâu. Này. Thì thương quê ở đâu đấy, Giang Tiếu? Thì thương quê ở đâu đấy thầy ơi? Viết chả biết viết có gì. Quê Lạng Sơn. Ok, Huấn nha. Khảu mả, khảu mả đi. Nhốc kiẻo dô cớ hai khảu binh, con năm cớ song khảu mả. Khảu binh mả qua song khảu binh quan qua hai. Khảu mơ song sam bưng cốc háp, khảu mơ si ha vạn cốc sai bưng sai bưng. Khảu mơ song sam bưng binh ác, khảu mơ si ha vạn binh kiẻo, khảu binh na ya mô, khảu binh quan ya vạn khắp nê. Khảu binh mả tương sang, khảu binh quan tương bộ, khảu binh mả sư tòng, khảu binh quan sư phụ, khảu binh mả thầy cha, khảu binh quan thầy tướng. Khảu binh mả con năm, khảu binh quan con hiếu, khảu binh mả sên đông, khảu binh quan sên tây, khảu binh mả du biển, khảu binh biển du phang. Khảu mơ tương mả phúc bộ, khảu tương lô thiên trường binh quỷ binh nong, khảu binh con binh đăng. Binh lục binh lan binh nam binh hiếu binh nhà cha, khảu con binh lục mòn khảu theo các con nam khảu leo ôm. Đúng rồi, phải có căn mới làm được. Nhốc kiẻo khảu cô xã Long Đường, con năm khảu cay hương Long Choi, khảu cô xã Bạc Mường, khảu cay hương Mường Phang. Khảu mơ nhang sam póc hương xã, khảu cau phú hương Sinh, khảu cô xã Liệt Hương, hương Sinh Liệt Tạm. Khảu mơ sên cân tô ăn xã Minh Sơn, pắc cân tô cay hương Minh Bơi, khảu mơ sên sên phản binh mả, pắc phản phản binh tiền, sên sên phản quân binh, pắc pắc phản nhân tình. Khảu mơ sên sên phản quân ác, lục kiẻo khảu mả ác, bơ qua lơ săn bơ rồi. Chào Thanh Hóa nhé, chào mọi người. Lục kiẻo dô cớ hai sai là quân, con năm dô cớ song sai linh quân, quan linh sĩ dô cớ hai áp tàng dô cớ song tăm lễ. Tăm lễ pay qua song, tăm pang áp pang pay qua song ta hai. Anh chưa được nghỉ đâu, anh qua hải xong mới nghỉ. Áp tàu nhang sam póc hương xã, tăm cau phú hương Sinh, áp cô xã Liệt hương Sinh Liệt Tam, áp lung pết đảo lông, tăm lung chôm đảo đảo. Áp lung páo lao an, tăm lung cộ khảu san, áp lung vang bô ngọc, tăm lung cộ kim ngân, áp đôi bấm vàng bạc, tăm mơ ngân sên pác, áp mơ cộ vang bạc sên cân, tăm mơ cộ kim ngân sên pan na. Non ơ. Áp bao nhang sư phước pay khen, tăm sư đeng sư đao pay đơ, áp pêng tai pay tang, tăm mau lăng pay thay. Áp lung cộ khảu an, tăm lung vạn chê chạy, áp tư phúc lên pha đa lên ôm vòng đao lù lừa vòng đeng lù đây. Mơ nai áp bao siêu lễ ba sinh song sam mươn sinh ba đê có bạc tông sao có ngân dài hạt, áp cố vang ba sinh pay say đón khăn si sổ cho nghiêm tiền cho chặt. Áp bao lông khai mâm pang tăng mâm lễ, áp bao nhang hưn ngả học sinh hưn trường học cho sam mâm sếc pét thom sư, áp lễ ba sinh pang ba đê. Áp song phan cay cô tăm song pô cay seng, áp đai lễ thu mô tăm đai số pét kịp tô mô tai cang thang mô tai đinh. Áp phan cay cô cay sam hôn tiêu héc béc cô chang đom sư tai sung chang kẹo cay sam song khắc cao song nam cay song cay khắc khắc ác cay ngay cay xuyên nợ ọc thân cay xuyên âm ọc sắc. Cay béc cô hở ra thân cay kim lẩu ra xa ác hẳn cục cay pay say hẳn tí hạt bân tay pay lẹo. Áp bao nhang khuôn máy pay tang khuôn sai pay thay cô bưng lăng hồ vì ra hàng áp pét tắc tai tang pa đi pơk khăn cha này pơk vì áp dầu cơi sắc mạc cơi son dầu lọc câu non cơi ao. Bên kẹo tui thường lọ pơk khăn khai theo pang lọ sơ hoặc pa mắc mây khăn tăng theo lễ mơ hề kem pô kem mê áp con lục tâm theo áp lễ đa qua áp pang đa rồi. Dân tộc học nói Khỏi khóm mà. Đây, anh Hương sống đi thắp nhé, Hương gốc chó sẻ đấy à. Hương sống đi thắp. Đi thắp đi bà. Anh Hương sống đi thắp đi. Chào mọi người nhá, chào mọi người. Đây cái hương sống kìa, là hương mấy que hương sống hương thơm kìa. Mày đốt hết thắp hương đi. Hương thơm này, hương thơm này. Nhổ ra thắp hết đi. Thắp đi, thắp này, thắp đi. Lấy về để thắp đi. Thắp xong là cắm vào đấy nhé. Bát dầu ở đây này. Bát dầu đây này. Bát dầu ngoài cửa đây này. Lộc kiao du cớ hái sai quân con nam sai linh quân tàn sĩ áp vì áp chào tô ăn mừng. Bậc cha họ Nguyễn thứ tư được 51 tuổi, bậc mẹ họ Vi, Vi Thị Nga thứ bảy được 49 tuổi, con trai Nguyễn Đức Việt thứ nhất 29 tuổi, Nguyễn Đức Thảo thứ hai 25 tuổi, áp vì ơi, khăn nhất khăn nhì khăn sì khăn sam khăn chất pet áp vì sang đắc thọ lơ vang chính trang. Áp khăn thông dung cao lơ ngân chính vì qua hai say pháp ao măn bộc lung chê say lung quan đồng ao măn và đồng đại qua hai bộ thúc lăm ca sông bộ thúc mò khuyên sông bộ thúc lăm khuyên tùy. Bình chu cung áp phi đa đa qua quan đồng cung áp khăn đa dô phu phi đa qua phu khăn đa dô. Lộc kiao nhang chắp ấn phụ ngài chắp tay phụ ta sĩ linh sư ông cai đắn thầy thờ thầy thờ khâu lơ vàng chính trang khâu lơ ngân chính vị. Đây là cặp tám tô bố tám tàng, một thầy hai anh em đồng con non thứ mười xế lễ qua sông xế pang qua hải lục kiao măn bốc lung chê măn và lung đậy. Qua hai thầy thơ bố thục lâm sư ông nhà cha bố thục mốc bên sông bố thục lâm bên thủy lục kiao cùng chắp ấn phụ tạ đa qua. Chắp tay phụ tạ sư ông nhà cha đa dô hồi một thầy mới, hai anh em đồng con non thứ mới đồng tiêu phẳng phân quan đồng tiêu ngân phân tay. Pê la ca la tay xê pang ca la lông xê lệ qua sông xê pang qua hải đồng vàng bố dép duyên đồng ngân bố dép tèo dép tèo sắc mơ mân dép đăng đăng mơ ổn. Lục tiêu đồng tiêu vàng đang hiểm một tay hai anh em đồng con non thứ mới đồng tiêu ngân đa vững. Chào bà tên bà Băng. Phù vị bậc mẹ thục đình bậc cha thục mà họ Hoàng Giang thứ hai 72 tuổi. Khâu lơ vàng chính trang lơ ngân chính vị qua hai măn bốc lung chê măn pa lung đảy mi ơi. ꞌPa hại thiêu quan se pang ca song thiêu phak bơi ꞌpa hại bô dăm dản ꞌpa song bô dăm do nà. ꞌMự nảy phủ vĩ đa ꞌpa phủ khăn đa rồi tiêu bốc ꞌmự căn nọc cùng chỗ tông tiêu hương ꞌva ca nà chỗ tay thảo bình tay pốc lô còn căn thảo bình tay pốc căn. Thảo bình cắt cờ tên tay bằng đăng thân mà tay cờ tên bờ na tên bình trong tay nhọc ba tình ba hồi. Ta hồi coi ta đi quân căn kẹo đi đi dòng dài lục kẹo khai tốc khai phong bình con nam con tốc không phong mà. Phong ma pay qua tông phong bình pay qua hải pay bắp lê lê qua hải bộ pay nó bằng. Lê pang qua sông bộ mai mê pay thâu nhang mê gần tên ta quang bác tên trần tên gần tên ta. Pang bác phung lòng sông tên gần phung lòng hải. Tên mơ toi lòng rổ chang hải toi ngơ chang văng. Ngơ toi chang hải đảy ngân đi thông cầm. Toi lòng chang văng đảy ngân tên thông thang. Ô, đảy phấn tọng căn mà bô đảy phấn lăng mà khẩn, khẩn mà kì năm ta minh tên. Khẩn mà kì năm tông minh tôn, thầy pháp để lệ phải qua hãy dâm già, để tăng để ca tông dâm dọn. Bao sung hụt mà treo lơ. Bao sung hụt nhung mà treo mà ăn, treo mà qua hãy bố bay đài. Treo lơ ca tông bố mai mư bay tấu, nhang mi ngân sen bác vang bác ngư sen chân. Nhang mi cốc sen ngân mơ sen mà ăn. Vang bác tàu sen ngân sen tàu. Bao sung đảy ngân chỉ treo lơ, bao sung đảy ngân sen treo mà. Sung ao siêu lê tay ca sung. Tông thăm màn đơn sinh ca hại. Ô, bác tông tao tông ngân dài hạn. Sung ao nhạc cầu vàng bạc, tay tay đón khăn tay đâm đón. Pắt chắc tay sẵn pắt chao tay lô ca đi pắt khăn ca này pớt. Cô cai quan tăng cai tốn con mẹ tay tăng con sai tay thầy. Bác tay ca song bạc mẹ tay ca hại. Tô ao tăm chết tô kia kia chết tô kem năm tàu thái tí. Kem tô kem mì gấu tơ vang kinh chàng cầu lơ ngân kinh dĩ. Nhà nào tao tô. Nhà nào hôn nhi tắc nai mà la cho mà ơi tao tô. Nhà nào hôn nhung căn vang mà cho lơ la tung ơi. Nhà nào tê pang. Cam ca sét ngột văn na tai li ơi văn này. Cam ca sét nhi văn tai đai la tung ơi. Nhà nào tô tê. Tê lê ma ca hai ơi tai lô. Nhà nào tê pang ma ca song nga song ơi. Nga lê này. Tiếng sơ siêu lê lăng nguyên ơi pang này. Siêu pang vi giang tê ca song nga song ơi. Nga lê này. Ca hai tê la dài hạt ơi pang này. Nhà na ca tông pay dài tao la song ơi. Nhà na lê này. Ca hai pay la châu lộc ơi pang này. Nhà na ca tông pay châu tai la song ơi. Nhà lê này. Ca hai pay la châu khai ơi pang này. Nhà na ca tông pay châu mau la song ơi. Nhà na lê này ca hai pay la sộc mà ơi pang này. Nhà na ca tông pay sộc bong la song ơi. Nhà na lê này ca hai pay la pang pay ơi pang này. Nhà lả ta song pet păng sứa phung ơi. Lả đảy nai. Pá hai pé lả cai khắc ơi păng nai. Lả ta song pet cai ta lả phung ơi. Lả cai mơ ơi. Khăn tôn măn ọc chặc ơi cai mơ ơi. Khăn chên lăm păn măn ọc chặt na phung ơi. Lả đảy nai. Pá hai pé lả kê hảo ơi păng nai. Lả ta song pet ơi păng lả phung ơi. Lả đảy nai. Pá hai chăn na thục kì ơi păng nai. Lả ta song chăn thục chêm na phung ơi. Lả đảy nai pá hai pé lả đon kì ơi păng nai. Lả ta song pet đon khăn na khăn ơi. Lả bô đảy. Ta bê lọt lông vang đắc ơi khăn ơi. Lọt lông vang đắc vang keo au ma tay lả phung ơi. Lả khăn ơi. Lọt lông vang đắc au ma đắc ơi vang phung. Lả ni ma keo nơ lả phung ơi. Lả keo ma ang. Pé khỏi năm hai lả khỏi lả ơi keo nơ. Pé khỏi năm ninh lả khỏi ma phung ơi. Ba phung khai tóc khai keo nơ. Ba phung khong tóc khong keo ma ang. Keo ma khăn nớt thì minh mông. Keo nơ khăn đai tong đai hai. Keo ma khăn vân bóc cổ bơm. Keo nơ khăn vân họa cổ bê. Ô bê keo nơ cổ bơ keo ma. Khảu cổ bê pay sét khăn. Khảu cổ bơ pay sét vị. Sét đo vị mơ nguyên quả nà. Nhân mơ được chuyển cùng qua đăng thứ nhất. 29 tuổi. Nhân mơ được thảo thứ hai 25 tuổi. Song pí nọng anh em. Song anh em mà pí nọng. Cô đảy khảu vân bóc cô bơ. Cô đảy khảu vân cùng cô bê. Vân đảy cô bê cao khang. Khảu vân cô bơ cao sổ. Quạt cờ cô bê đon khăn. Quạt cờ cô bơ đon đi. Dô cô bê ma păn dô cô bơ ma hư. Tay mơ tô ta chao đưng duyên. Tay mơ tô ta chao đưng sổ. Đưng duyên hợp tô tô ta kết sổ ngam. Tô đăn đong đăng kết tô. Pí ơi, song pí nọng ma tay. Song anh em ma leo. Ốc cờ cô bê đa quam. Ốc cờ cô bê cô bơ đa rồi. Ô, bê khảu nơ vàng chân chang nơ ngân chừng. Khai tóc khai pay sa khong tóc khong pay sét. Sét pí ma khảu phủ ba sing đinh sơ ba đinh. Ba đinh ngân păn đăng sơ nhơ sư đắc ơi, bơi năm em bơi một tuổi à. Ba đinh họ vị sư à, bơi đắc 49 tuổi. Ba đinh họ ngân sư nhất đắc 29 tuổi. Ngân sư hai đắc 25 tuổi, có chiếu lệ chiếu pang. Chiếu lệ khắt pang, chiếu pang khắt lệ, khắt lệ mẹ sư khắt pang mẹ mau ơi. Mẹ mau mẹ ăn hoa ban đổ sông 9 tháng 10 ngày à. Ôm này con cháu con ơi, con tóc ba cổ tóc lại à. Lăng tăng mi cái ịp này chẳng hơn tăng mi phải khâu khắp ơi. Chiếu lệ khắt lệ mẹ sư, chiếu pang khắt pang lăng ba đê. Pi này số già pi nạ con mi đại lệ đến ở nà. Con mi pang đến đáp ơi. Ba đê bô lệ khai bê lông pi đến song khai con lông tăng đến thị, chiếu đến tăng chiếu tự. Ban này mi lệ đòn khăn tăng đòn đi ban mệnh ban khoăn nà. Ban mệnh ma ban ban khăn ma hơi ba hôn mơ bấy bia hơi. Ba hôn chín bia. Cá vợ cá chồng, cái con từ cái. Bôn sổ bôn tên bôn người bôn khẩu. Ốc ba đê đa qua ốc cờ mẹ sinh đa rồi. Hai tóc cái pay sa cọp tóc không pay tết. Tết đi khăm bát tê cô bôn cầu cá phạt, cầu bơ bát nè bát hên bằng bôn nè bôn hên hai. Ê ơi, bậc cha bậc mẹ bố đảy pay chín bôn ăn bác nông bậc bố đảy pay chín bát hăn hô. Chín ꞌva tô tô tả pên ai kin bon tô lăn đong pên ngả phiêu lễ chô pang, phiêu lễ đón khăn chô pang đón về. Đón về pô về mẹ mà say, về lộc mà lẹo chế tô tết tết ốc pô bạt lăm lăm ốc pô bon ngay ngay. Tạc mương văn bon mương phả, en văng bon hên hả. Nắm cách đô chèo lăng căm ngăn đô tô tẻo một sắc chỉ mà tăm một sắc măn mà tròn. Mà tròn tăm căm mà đem tăm bà ô, căm cách ốc bạt đà cam. Ốc pô bon đà rồi. Chế tô tết tết lơ vàng chính ca là ngăn chính về. Bình ta khai tóc khai pê ta, khẩm tóc khong pê chết khật về lông tan ta tóc lơ. Chết khả lông tan sương tóc nằm. Bàn ta bơ tóc nằm ta lơ. Tan sương tóc lơ ta tờ chết nặng móc pê chết móc tờ chết đuôi ngay chưa chết nước ngay chưa kơ. Chết đuôi mơ chết đuôi mày ai, chết nước mơ chết nước mơ dùm. Biết phi mơ tì biết phi mơ ai. Bên sông mơ tang bên sông mơ dùm. Đêm khuya đêm khắc ơi. Cũng khao tính thuốc tha cũng khao ngai thuốc êm. Mà đòi lăng mà khát ơi. Sương nam năng sương nữ quan đông quan thanh khắp sương biết tên biết tuổi. Không biết trai biết gái không biết già biết trẻ. Mà căn tăng mơ tỉ tăng vi tăng ơ cai. Có gắn tu tăng mô đàn. Mô đài păn pô kê lục bọc ơi, nguyên păn kê lục đàn kê ơ. Để sắp thăm phê bộ mê minh, thăm phê bộ mê tiếng. Au ngăn kê pay tăng. Au mau lăng pay thay, lục cát xa lăm lăm lục cát sương ngay ngay. Ăn cát tóc lơ sương tóc nặng ngăn kê thang păn ngăn sen tha bê. Ô, thảo hỏng hên giang nguyệt mơ, được thằng thứ tư được 51 tuổi. Ơ, bậc mẹ họ vì giang vì ơi, thì ngã thứ bảy được 49 tuổi, cả vợ cả chồng mơ con trai mơ à. Nguyễn Mơ được mơ, thiện thứ nhất được 29 tuổi, Nguyễn Mơ được thảo thứ hai được 25 tuổi. Tia ơi, pô vì mê cắn sai vì lục cắn lẹo mơ, vì tổ thì tên cắn cắn xa lăm lăm cắn sương ngay ngay cắn cắn tóc lơ sương tóc nằm. Lục cách cắn ta dô tèo lăng cắn sương dô tô tèo bô đai tèo binh pháp cắn nam. Ô, đai tèo păn đồng ma cắn cặp cách tèo lăng cắn ngăn tô tèo cách đá cắn cắn ngăn đa rồi. Cách tắc tài tăng cách tèo tài lôm. Ơ, tài lôm mà lôm tỉ văng tèo tèo văng ngược. Thét tê cảu ơn ngã chăng văng, thét khăn cảu ơn lông chăng hài. Bơk chàng Nguyệt mơ được thằng thứ tư 51 tuổi, bậc mẹ tí hỡi đang thứ bảy được 49 tuổi. Bố đèo khơi nói khơi hai, mì nói mì hai. Ơi, nó bên tí khổ lai, khơi hai bên tông khổ lắm. Tỉ này bố chớ tỉ lọc ai, bố chớ cai lò rô, bố chớ tỉ lọc kinh, bố chớ đinh lọc nhầm. Phải kê pên săn tay lông pên sặc, au phải phả lông cung, au phải lòi lông chót. Phả ơn ngã chăng văng, phả hơi lông chăng hài. Phả ơn ngã lông thinh, phả hơi lông lông cổ, bố ốc ơn ngã bố đài ăn. Ớt chả bậc mẹ nọc em bố ơn lông bố đài kim lách phúc mà, ốc kim khang phúc ốc, ốc ơn ngã chăng văng. Ốc ơn lông chăng hài, ốc ơn ngã đác, phả ốc ơn lông đà rồi, bố bê cau lơ vàng chính chăng, khẩu lơ ngân chính vì. Pô bê kê ba mẹ thúc bêng kê lông nạp thúc nà, thúc ma lông kơ hai lăm lăm lông kơ song ngay ngay. Dập tàu cả binh ma rổ thiên binh tiệt rổ phá tướng ma phúc bộ lô thiên chương ơn. Binh ma lông kơ hai lăm lăm lông kơ song ngay ngay lông tì bằng chất ya bằng ngực ma ngực khô đài. Lông pa cái tờ nằm ma, lông pa đi pé pơt khăn, lông pa này pơt pịt pơt tàu tai pa đi chăng bằng tàu tai pa này chăng hai. Pa đi chăng hai ơi, văn a na mơ tăng pay, bằng thua mơ tăng ốc ơi. Pa đi pay mơ đảy, pa đi hết sông, pa này pay mơ đảy, pa này hết tỏi bộ hết tỏi cắt tê đàn sông khăn sông tê hết tỏi khăn sông tê bộ đài em. Khăn tê đàn bộ hạt tô hạt tí hảo. Văn nhầm, lăm cách khóc ý mơ tăng pay à. Thì ơi, pa này mơ tăng ốc ơi em. Khăn tê khăn đi khăn tê khăn tam tao khăn chặt tê ơi. Bác cha ơi, Nguyễn Giang Nguyễn ơi, được thằng thứ tư 51 tuổi em. Tí ơi, chị Nga đang mơ ư, mới được 49 tuổi, con trai Nguyễn mơ được tiệm thứ nhất được 25 ư, trai 19 tuổi. Nguyễn mơ được thảo thứ hai được 25 tuổi, vì ơi, ta vì mẹ khăn trai em. Vì lộc vì nam vì nơ khăn đẻo vì số vì chân khăn vì văng chào tiêu văng được cũng mơ gấp ô lai khăn ta cai tơ nằm. Pô vì khăn có văng đi đi khăn lông ngân ngày ngày, khăn có văng số mà khăn có ngân số thỏi bố thỏi bố đài bố ma bố đài. Au kiêm lách phục mà au kiêm khăn phục cọc đi khăn phú song hàng tay lông phú đô song bơng. Song bơng mà tay song hàng mà đạp phản động quan thánh pháp sư. Bơ phú hồn đăng phú vía hên. Ba hồn bảy vía ba hồn chín vía hên. Cả vợ cả chồng cả con cả cái nằm nơi. Bơ bốn khẩu bốn tiền bốn người bốn số. Khăn tê bên song ta bên thủy tiểu niên ta tiêu tử đà ca tiêu niên đà dỗ. Kê ba mẹ thúc binh kê ba cha thúc mà. Nhớ thúc binh nọ nam thúc mà điểm binh mạng khăn sai điểm binh pan thân liềm. Bơ năm bác ôi binh đồng tay ôi mà. Sa pan tay kê chấp binh ba ha pan tay lông ta. Tinh thô khăn kơ bên thủy đà ta bên song đà dỗ. cao tuổi. Về lấy gạo về đi này. Vợ chồng về lấy gạo về. Ăn lấy gạo mùng. Ăn lấy gạo mùng. Ăn lấy gạo mùng. Lấy à? Ăn hết rồi đấy à? Cô ở đây lấy. Ăn lấy gạo mùng. Nhai, nhai. Nhai ăn được thì được rồi. Con vào giường. Con dai này, con dai thả dai thứ hai này. Đây, lấy đi gói này, lấy đi gói. Đang ngủ anh đang sống ơi. Thắng dậy mà ăn. Dai thả. Dai thứ hai. păng ba đê mâu chưng mâu wa. Cai bách khổ da thân bách khổ kim lâu da phạt tháng được yên năm được ổn cai quan tài đi thế thân hạnh nhân đi thế mệnh tiếp cầu nối tổ. Cái hạn đây đi ta cái tốt về gần được năm êm mạnh khỏe được bình an mát mẻ ăn ngon ngủ kỹ lạnh như nước mát như quạt mưa đặt ta mưa ba đi họ bây giờ giang thứ bảy 49 tuổi. Hôm nay ngày lành tháng tốt ngày hợp cửa mẹ tỉnh hợp cửa mẹ máu có thiếu lễ đến nơi thiếu pang đến chốn đến cửa cửa đế mẹ tỉnh cửa cùng mẹ máu ôm khất lễ khất tang người, năm nay thì hết, sang năm thì đến, ta có lễ đến ơn, ta có tang đến đáp. Hôm nay thiếu lễ khất lễ mẹ tỉnh khất tang ba đê khất đau khất ôm ôm su càn đau su khỏi tai qua nan khỏi đòn khăn đòn vía. Đòn vía du tiểu niên tăng tiểu tử nam bắc đòn khăn đòn tay đòn vía ba hồn xin vía nhập xác được thực hiện bệnh tàn ốm khỏi. Cái hạt nữa đây đi xa cái tốt với ban về gần. Cầu lộc được lộc, cầu tài được tài, đặt ta với tay lại người chê tăng lại cứ đặt ta ba đây họ quyên quan nam. Thứ nhất được 29 tuổi, hôm nay ngày lành tháng tốt tháng 7 ngày 12. Thiếu lễ khất tang, thiếu tang khất lễ, mở đường công danh công chức, mở đường cho công to, mở đường cho dòng mưa này từ này đi làm việc, thế gian đi làm quan nhà nước. Bạn bè dù tốt ta yêu thương, đồng nghiệp cấp trên dù đồng tùy nên hơn. Tâm phú đường chợ mưa tú ta bình an tê mày đi lên hòn đà đi xuống, đi xa về gần đi mày về giữa gió ơi. Cô ơi, không cho bạn trên phòng dưới vào trên ngang, trên dọc trên ngang trên tết thêm. Buôn bán thì gặp mày bán hàng đặt khách, cải quan cải khắc, cải quan tốt trên thiên, cải quan lỏi trên trời ơi, con thiên nga đại bàng thế thần, con ngọc đi thế thần thế mình cải quan cung quan kiếm, cải quan tu quan tôi, cải quan tô hồn gia thân, cải quan cung quan kiếm, quan tu gia thân gia thả kê. Cải mơ quan duyên nợ số pay, duyên âm số óc, tiền kiếp, tiền duyên, tiền duyên kiếp óc thần, tiền duyên óc thác kê âm. Ê, cắt duyên âm nội duyên trần, duyên trần được đừng duyên, duyên trần được đừng duyên, đừng tổ tê duyên, theo đừng duyên mạnh. Tết ngọt mùa đông, tháng 10 mùa đông, tháng 11, dầu mắc pay ta dầu cầu đi thắp vơi, có mà kết vụ hô say kết ỏi hôn, nhung ta đinh pan đồng đặt lễ tiên lễ thục ta. Đặt xa 13 để họ nguyện thứ hai được 25 tuổi, đi học sinh tăng học trò. Ba hôm sách bảy tám hôm vở ra bút ra mực, về cửa học sinh tăng học trò, cải sao cải hàn cải với quan xương quan sát tơi, sát tị tăng xương tị lô, sát tộc lưa xương tộc năm. Cải mơ ký tôn mình quan sát tơi, quan tôn mộng lùng quan lôi mộng nào mơ quan tài thế thân hành nhân thế mình. Tắt xa mơ thương sĩ phú ba đến quảng cầu tắt sĩ cửa mẹ sinh mơ ca ca khâu tơ. Lúc theo mà là trong tay bảy quân ta mật trong tay bông bảy bông bàng, sĩ phú căn sinh câu mà đa sinh lục kiểu đầy bó câu cung. Con nạp điêu hương và cầu đời siêu lê cả bộ nội căn kinh siêu pang câu lê lùng sát áp cả bè cát tăm bòi cả bè con tăm tượng lọt mà nhà siêu lùm đào tạch cao nạ cầu. Tê đinh chao cốc ngạt sân chang cốc sổ lông ngạt têng cốc khai ngộ quân dại tay ca bê cờ lông mã. Sang ngủ anh gặng không ơi. Lông mạ chưa cho ca binh mạ thảo quan lông lặn chưa cho các binh quan thảo bành lục kiệu lông mạ biển Đông cột Nam ngộ lơ biển Bắc. Cơ quạt nhang lông xã ngài xuân tiếu ao căm bắc mạ liên khản tiếu căm bắc loan đời chủ lục kiệu nhang lông mạ lục chủ còn Nam ngộ lơ ngọc biển lông mạ ngoài binh lông binh ngoài tam. Cây cựa mê sinh đang mê màu u màu sinh màu hoa màu sinh màu đi. Ba đi họ Nguyễn thứ tư được 51 tuổi, họ Vi thứ bảy được 49 tuổi, họ Nguyễn thứ nhất được 29 tuổi, họ Nguyễn thứ hai được 25 tuổi. Sư phụ ba đi khay tụ lông sông phản bác cánh cựa hai bên ngã đôi bên đa tạm điểm bình căm chuối ngân quét tạm căm chuối vàng quét sân nam. Quét tam cát thanh tân, quét tam ngân thanh xế, quét tam các bảy tàng, quét tam ngân bảy lệ, bảy lệ khẩu cửa mẹ sinh đăng mẹ đệ màu sinh màu hoa bảy tam bọc hương xạ. Bảy khẩu phụ hương sinh cố xạ liệt ninh hương sinh liệt tạp quét lão lông chôm đạo đạo bao đạo an cố khẩu san vàng bồ ngọc. Bảy ao cố kinh ngân đội bằng vàng bạc cân khai theo pang đăng theo lệ bảy ao sư bước cái khen sự đen sự đạo bảy đợi đen tai bảy tăng màu lăng bảy thanh. Cố khẩu ăn vạn che cháy từ phục lên pha đa lên ổng vòng đào đu đưa đen đu đại căn sinh siêu lễ mọi mòn. Có vạc tông sao khó ngân dài hạn hơn ngã ọc sinh sắm hôm sek pet hôm sư lông khai mâm mà pang tăng mâm để sỏng păn khai cô đai lệ thu mù. Phan khai cô cải sao pơ bổ khai seng cai hạn cô cai quan pẩn ngô bang hán ngô ngân năm. Mơ này ơi quân mạy pay tang mơ quân sai pay thảy cô bâng lăng khao và vợ bâng tai khao mù. Mơ này dầu cơi xác má cơi son dầu lọc cao non cơi ao bên kẹo tui hương nó phước khăn theo pang đỏ sơ hoa quả mạc mày chết ngột ơi. Thanh lòng mơ mạc cảm mua thu pe căn tang theo lệ kem cô mẹ bay con lúc bay theo lệ khấn khai là tông sao păng mơ năm tao dài hạt lệ cầu tiền cầu mát cầu lộc cầu tài. Kiu đau kiu ôm ôm sủ tan đau sủ khỏi tai qua nạn khỏi bay lệ ba đi bộ bay đai tất vàng. Bay pang căn sinh mụ sinh bộ mai mư bay pảo vàng bạc nộp pang ngân sen nộp lệ ngân sen bạc vàng bạc sen căn kem ngân sen pang. Nộp pảo nhang sư ơi phước bay khen cũng này tên. Nộp pảo sư đen sư đào bay đời nộp bơi. Mơ này ơi áo xanh áo vàng áo xanh áo đỏ áo xanh áo tím ơi nộp khẩu cửa cung bà sinh đang bà đệ nộp bơ nhà cao cửa rộng kho vàng bà sinh kho ngân bà đệ. Nộp hai con gà màu đỏ màu hồng con gà đại lệ mơ hơi tơ thủ lật thu heo. Mơ sĩ phụ ba sinh sĩ đinh cửa ba đệ bốn phụ ba đệ ơ diêu mơ lông tăng sĩ cửa mẹ sinh diêu mơ lông thao nhật sĩ chỗ đào âm. Ni sư cá nộp đào vật vơ quan vặt mơ đinh đinh mơ tạm dòng nói bố ai dòng lại nhà quay. Hà khăn điệp pên cao khăn mơ mà thêm kem kem khăn heng mà liệu vặt ao 30 lục mình mà chính 40 lục mình mà đô. Ban vi đơi bác khăn chô khăn đơi cô hồ thương vết khăn đơi đa vi ơi ọc ba đi đa qua khăn sinh đa rồi xịt dơ dơ đây mạc bạc dơ dơ đây dơ đây dơ hào. Quan đồng quan thanh pháp sư thanh trung đồng riêng. Ơi, nhang thính cửa mẹ sinh thịnh tang mẹ mẫu, mẹ mẫu họ Nguyễn thứ tư được 51 tuổi. Hôm nay tháng 7 cũng có lễ đến nơi 12 cũng có pang đến cửa. Mẹ Sing ơi, mẹ Dê ơi, thoi ốc cưa để ăn cơm, thoi ốc cưa cũng ăn cơm uống rượu, rót rượu. Ăn hai con gà màu đỏ màu hồng, hai con gà cô là soi, ăn thu lợn thu heo, thu lợn to thu heo béo hơi. Ơi, ăn con gà cải sao cải hạt cải quan tài đi thế thần hạnh nhân đi thế mệnh cải bạch hổ gia thần cải kim nâu gia sắc ơi. Cải mơ sam sông khắc cậu sông nam cải sông khắc khắc khâu. Cải mơ sao cải hạt cải hạt rổ ơi, tháng 7 sổ đi, sổ mùa thu đi hết ơi. Ơi, ăn con gà ăn từ cánh trở vào, ăn từ đầu trở xuống ơi. Ăn mới các con cháu có cơm bưng rượu rót mời, mẹ Sing mẹ Đệ mẹ Đê được ăn, mẹ Sing được nhắm cố mặn cố chay, cố mặn được ăn cố chay được nhắm ăn cho no uống cho say từ giờ trở đi. 100 năm không nạt lễ, 10 năm không nạt pang, không nạt lễ về cửa cùng, không nạt tăng cửa đền. Mơ này ơi, mẹ Sing mẹ Đệ ăn cơm uống rượu lại bông hôn ra vía ra cho, bông hôn ra vía ra hết vía thứ nhất vía thứ hai, vía thứ ba thứ tư thứ năm thứ sáu thứ bảy ba hôn bảy vía. Biên quan tài đi thế thần hạnh nhân đi thế mệnh tháng được yên năm được ổn. Cây sao cây hạt đây đi xa, cây tốt cây lành ban về gần, từ giờ được mạnh khỏe bình an. Từ giờ tẻo hôn hỉ kinh đèn, tẻo hôn nhung ăn Tết ơi. Mơ này ơi thảo khăn thang ốc thốc khăn ma khăn nhất khăn nhì khăn sí khăn sam sam khăn chặt tết. Khăn nhất khăn nhì ốc kha ký bơng sa kha ka bơng sai biệt eng tai khâu tang màu lăng khâu thái con mẹ thái thần. Màu lăng con sai thái minh lục minh tô ma hôn khăn tô tẻo ông con mẹ đặc bà khăn sai ma xô. Khô vi khâu chân phúc bơng sa chân pha bơng sa nhập sắc mệnh seng nhập đang mệnh khỏe. Sai pháp tẻo kháo cô bà Sing mương bà Đệ họ vì thứ bảy được 49 tuổi hôm nay ngày lành tháng tốt. Cũng có lễ đến cửa là mẹ Sing. Cũng có pang đến cửa cũng bà Đệ, bà Đệ thoi ốc cửa bà Đệ ăn cơm thoi ốc cửa cũng đang ăn cơm uống rượu. Ăn hai con gà màu đỏ màu hồng, con gà to gà béo hơi, gà đủ cân đủ lạc ăn thu lợn thu heo. Thu lợn thu heo, thu heo to đăng heo béo ăn cố mặn cố chay cháo chê cũng được ăn, khâu quản cũng được nhắm bánh kẹo kẹo quả. Kẹo quả cũng có say, bánh kẹo cũng có hết, ăn cho no uống cho say con gà cải sao cải hạt. Cải hạt năm cũ đi xa, cải tốt cải lành ban về gần cải 49 năm 3. Cải sao cải hạt, cải hạt 49 thì đi. 49 năm 3 ốc thân tăng ốc sắc từ nay trở đi, 49 bổ sung đang năm 3 bổ sung mệnh. Mơ cải quan tài thế thần hạnh nhân thế mệnh tháng được yên năm được ổn. Từ giờ được mạnh khỏe bình an, cầu lộc được lộc, cầu tài được tài, cầu bình an đắc bình an nam. Lộc xa thì đến, lộc gần thì về, làm gì cũng được, ước gì cũng nên, mùa may bán đắt, mùa trăm bán vạn, buông hôn ra vía ra cho, buông hôn ra khăn ra hết. Ơi, vía thứ nhất, ơi, vía thứ hai. Bà Sing ơi, bà Đệ ăn cơm uống rượu, buông hôn ra vía ra cho ba hôn chín vía ơi. Ơi, ba hôn chín vía ốc cửa mẹ Sing ốc tăng bà Đệ thảo khăn thăng ốc thốc khăn ma khăn nhất khăn nhì khăn sí khăn sam mơ sam khăn chặt pet bớt mẹ họ ô vi đang vi thị Nga thứ bảy được 49 tuổi. Vía ơi về nhập sắc bình an, khăn ơi về nhập tăng mát mẻ, được mát mẻ xiên niên bình yên văn đại phú vía đa ca phủ khăn đa rồi. Cô vì khâu tiên phúc bơng xa, khăn ơi khâu tiên phá bơng sai, pay mơ khâu tiên phúc bơ nhập tăng, pay mơ khâu tiên phá nhập sắc. Pay mơ khâu tiên phúc say non, pay mơ khâu thu mon say dù, pay mơ pắt khâu păn cân chàng, pay mơ phen phá păn cân bơ ưng hơi. Pay mơ phu say dù tu tơ hua nhung, pay mơ theo nhi thiếp lân đồng hôn hi, pay mơ nhạ côn va, pay mơ lân côn bò, côn lục mơ chăng eng, côn là nhăng im. Côn là tu lân meng pek, côn cha sek bình an, côn lân đồng mát mẻ bà Sing mương bà Đệ mâu sing mâu hòa, coi thao giàu hòa, coi ăn coi thao giàu, coi nhằm họ Nguyễn thứ nhất được 29 tuổi. Về ăn hai con gà màu đỏ màu hồng, ăn thu lợn thu heo. Mới quan tôn trên thiên, quan lõi trên trời, quan cung quan kiếm, quan tủ quan tổ ôi. Quan tôn bặc lơn, quan a lỏi bặc bổ ôi, quan cô sáu nả đăm, quan cô hôn nả máy. Quan tôn mông lông, quan lỏi mông lao, mông lông thiên lao, mông lao thiên ngư, quan thếch quan sương. Ơi, tai tôn quan sát tung, kinh ngài ăn cơm uống rượu thiên nga đại bàng. Con ngóng đi thi thần thiên nga đi ra ngài. Ơ, cai sao đăng cai hẳn, cai hẳn ra thân cai đau cai ra xác ơi. Ơ, cai quan cùng quan kiếm cai quan cơ ơi cung nọ ra thân cai cung tên ra xác từ giờ không đau ra thân ốm ra xác ơi. Ơ, không đau đầu đau chân mơ quan đồng quan thánh pháp sư thịnh mười bà sinh mương ba đệ quan tôn quan lỏi 26 vị quan xuống được ăn được nhắm cai sao cai hẳn. Măn ơi, cai hòn năn gà màu đỏ màu hồng. Cai sao cai hẳn mơ ra thân cai sao đăng ra xác ơi. Cai duyên nợ số bảy, cai duyên âm số o, kiếp nợ kiếp âm tiền kiếp văn và tiền duyên tiền bình văn con ơi. Cai số mất bất số sơ sao số sành thao khăn thăng ốc thó khăn na ma khăn giật khăn nhị khăn sĩ khăn săm săm khăn chặt bét vía thứ nhất vía thứ hai vía thứ ba thứ tư thứ năm thứ sáu thứ bảy ba hôn bảy vía ốc cửa mẹ sinh đang ba đệ vía nhập thân tăng nhập xác nam bắc thu quan đông tây thua viêm. Mơ pay tơ nhà ra gian pay nư nhà dọn pay kiếm chỉ pay đai pay kiếm sen pay hạ mơ đai phù vi khảo tiên phục lưng xa tiên xa lưng xa. Nhập xác minh an nhập đang mặt mẹ tiểu ba đệ họ Nguyễn thứ hai 25 tuổi để ăn hai con gà màu đỏ màu hồng thủ lật thủ heo con gà cải sao cải hạt. Cô mắt cô chạy được ăn tăng được nhắm bạ ra để bà sinh bông hồn ra vía ra cho vía thứ nhất vía thứ hai vía thứ ba vía thứ tư thứ năm thứ sáu thứ bảy ba hồn năng đấy vía. Bơi tư giờ hơi bằng bát bằng bè bằng chung hơi, đi làm việc thế gian quản nhà nước kiếm ngân được ngân kiếm xuyên được xuyên hơi. Quan tài thi thân hạnh nhân thể mệnh tháng được nhân năm được một ốc quân mệnh đa quả nọ ơi ốc quân sai đa rồi. Phù vi khảo tiên phúc bưng xa tiên phá bưng sai nhập xác minh sành đăng minh khuê hình dương mạ trà dương lơ du hạ bạc pi đi bạc cốc xịp dơ dơ mạc bạc dơ dơ đay dơ đay dơ hảo. Quan đồng quan thanh pháp sư nhang đồng quân ơ tài mẹ sinh đồng quan tài bà đệ. Bơ này sai pháp hập quân mày với ba là sinh hập quân sai bà đệ bộ phạm phùng quần mình vơ bố thấu nguyên quan bậc mẹ vi rằng nông bốc ơi nguyên quan. Bộ phạm phùng cường nam đang cường hiệu pháp dụ nư xiên xiên nư phá tướng mạ phúc bộ lô thiền trường pháp ông pháp cụ pháp thấy pháp giả pháp nam pháp hiệu. Pháp lao đục thơ pay mương cương pay bản thơ thi thơ linh lòng cương cương linh lì pháp đô nư phá đục cả cường nư bân đục thơ ắp quân mẹ si khắc ký lông phình si khắc ca lông đèo ơi chết một tai tai đi mơ xếp nhì tai đầy. Sam tẻm chung hập bao quân mẹ lông phình hập quân sai lông thi si khắc ký lông sai si khắc ca lông đèo hập quân mẹ đa qua hập quân sai đa rồi. Còn có ai không hay về hết rồi? Còn có ai lấy quan tài không? Au pay hảư măn, au pay hảư măn, au pay pung hảư măn đảy. Là sai gần 3 giờ. 3 giờ rồi. 3 giờ nghỉ nữa. Cái họ Nguyễn này thì 3 giờ nghỉ thôi. 6 giờ làm, 5, 6 giờ làm, 5 giờ qua làm. Sê lê thưng cưa bà sinh sê pang thưng ninh cưa bà để 30 phản ninh mà 50 phản ninh quan sắm sung lê keng pan sung khang keng lê. Keng au lê nguyên quan keng au tăng thăng vi au keng lê dô cưa mẹ sinh keng pan dô đinh cưa bà đê. Bô đảy sưng heng mạ mà mơn sưng heng binh mà qua sưng hơ lạc kiên con đọt kiên sê kiên con tỏng pê sê mong cờ au thu pê hết chả khả pê hết dô thu pê hỏi thu can khả pê hỏi thang hàm. 30.000 ƀêng ꞌmá sông lẻ kéng lệ đa ꞌquá kéng păn đa rồi, 3.000 ƀêng ꞌmá tô chẻo phủ quan, 5.000 ƀêng ꞌmá chẻo lăng phủ phỉ. Sí số sí tên bốn người, bốn khẩu, bốn số, bốn tên, bốn sắc quý siêu nông quan siêu đào, ba đệ số lăng quan siêu, số tên lệ đa ꞌquá kéng păn đa số. Chắc bân phủ ngai sắp tay phủ ta sông ngang bờ phủ phát xe vang cốc say ăn tay ăn tương. Chúc ý kiến sa sông tay kiến năm bộ kiến năm lô kiến phủ khăn chín sông ngang lô năm phủ khăn chọc năm lô tay hồ kiến năm lệ ba sinh con giáp tăng mà đệ thuộc ta tăng. Năm xin phép thầy, xin phép các bạn nghỉ ngơi. Chào mọi người nhá. Giờ dần không làm nữa. Cái họ Nguyễn Kỳ dần không làm. Qua 5 giờ, qua giờ dần không làm. Họ Lý thì làm tiếp, mà bây họ Nguyễn không làm được. Họ Lý thì tha hồ làm. Nó phải hợp họ mới làm được. Ôi, rồi nóng quá nhỉ. Khói lắm. Nó là đầy. Còn nhiều hương lắm, không bật nó khói lắm. Không thắp đâu, sáng nó thắp.